Azul. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli tzemrem ad terzum ar wexxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ɣef 10 d asawen alma d 11, akken ad testreḥbem ɣef ṛṛuḥ unaẓur ameqqran Ɛli Ideflawen, iwweḍ leɛfu Ṛebbi akken teẓram. D ayen i d-nnan di tiliẓriwin, ladɣa tiliẓri n Berbère Télévision, anda i d-ixdem yiwen i s-ittilin une déclaration ɣef waya, yenna-d belli ad awin lǧetta-ines ɣer wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akken ad ttreḥmen fell-as wid t-iḥemmlen, umbeɛd ad t-awin ɣef lewhi n 11, nus n ssaɛa kan, ɣef 11, ad t-awin ɣer taddart-is, anda ara yettwanḍel di tmeqbert n taddart-is, taddart umi qqaren At Gwarat, i tɣiwant Timizar n Sidi Menṣur. Donc voilà, tzemrem ad terzum ɣef 10:30 d asawen wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, neɣ la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri de Tizi Uzzu, dagi, donc dagi di Tizi Uzzu. Ad t-iṛḥem Ṛebbi Ɛli Ideflawen, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.